Nuh carry nothing, Errol. Okay, sir. Need a pot, Jesus. A joke that. Christ. Welcome to Kingston. Welcome to Jamaica. Welcome to Kingston. The land of food and water. If a gyal Deville or Mobay yuh a stay, take a trip and come check out Kingston. Let's go. Welcome to Lion Foot TV, at the right place, so don't go nowhere. Please like, subscribe, and don't forget to hit the bell. Blessed hello and greetings, my viewers and subscribers, kings and queens, lion and lioness, big up unuself. Welcome to Lion Foot TV. We seh give thanks to life, health and strength. Give thanks to another day. Yuh see mi a seh? Yes, man, a whole heap a ting a gwaan a Jamaica. Bloody, bloody, bloody. Yuh know what I mean? Whole heap a condolence to all who lost someone. Yes, man, so yuh done know, my viewers and subscribers. In this time, yuh can't trust no one. No friend, no family. Yuh see mi? Mi a show unu a video, I want unu watch it. And unu see seh a real ting. Unu can't trust. Some people just bad mind, some people just wicked, some people just jealous, envy, and dem will do anything fi tear yuh down or fi stop yuh progress. Mi want unu watch that video yah and leave unu comment in the comment section. Yuh see mi? If unu experience similar situation or unu know of anyone. Yuh see mi a seh? Yes, man. So before we kick it off, yuh done know, mi a beg unu please, as usual, feel free to consider subscribing and click the bell. Thank you all for your continuous support. Yuh see mi a seh? Yes, man, a the man of peace. Yuh see it? So, eyes dem look swell up though. Can't sleep last night, star. Mi a tell yuh. Yuh know, yeah, man, give thanks to the Most High, yuh know, to the universe, for blessing me with talent and, yes, man. So, yeah, man. We are forward. Yuh watching man, Jamie represent for Lion Foot TV. Yeah, real G. Tell dem a the strongest soldiers got the hardest fight. Lion Foot, Patriots out there. Alright, welcome back, my viewers and subscribers. So, mi a seh thanks for staying. If you're still here, that shows you care. Don't forget to like and share the content. A the man of peace, and I love mi seh, yuh know. So, all who appreciate, big up unuself same way. I love, love conquers all. Zeen, so watch the video, yeah, and yuh done know. Let me know what yuh think in the comment section. Zeen? Yeah. I move, sister. Nothing inna it, nothing inna it. No, yuh have to check dem, right, for yuh, dem all lock up now. Yeah, man. Not everybody, yuh know, seh, if that people, me, even that's them. Yeah. Stir up the cream. Stir up the cream and bust the batter, my friend. Your finger, yeah, okay, how was it? What? How was it? Scrape off, we scrape off this side, that's it. Scrape out, you can't put it back in. No, put it in this hand. Something inna this, right? Something like that. Put it on this. No, put it on the video. Yeah, another sugar. See it there? I'm not really clean. Check the bottom. You have to pull the next part. I'm saying tonight, tonight. Yeah, that's supposed to stand up on it. Stand up now. Yeah, man. This here something here, right? Something like this. A G, man, get, man, some days mi get a G. Somebody can't try do mi nothing. Where back, where the signs? See now, bro. Oi. Yeah, I've got it. How about that? Yeah. Look like it pack or something. Okay. Okay. Cut it now. Cut it. Just cut it here. Just cut out. Yeah, clean out the thing out. Yeah, man. Yeah, man. Wash it out, yeah? No wash it. Just cut the something go round. Just cut it. Anything in there, you see it. Yeah. My knife cut you. My knife cut you. Well, that look like something underneath the body there. How is it? It look like got some drugs. Jesus Christ. Okay. A hit. A hit. Mercy. Okay. Yeah, man. Okay. A hit, man. Take off the whole thing. No, my G mi get last night. Nuh carry nothing. Okay. Nuh carry nothing. No, wait, wait, wait. See it there. Okay. See it there. Okay. You ring dem, mek dem come back fi dem. Nuh carry nothing, Errol. Okay, sir. Need a pot, Jesus. A joke that. Christ, God. Look here, sir. Mi couldn't sleep after the G mi get. Two gin pass. Hey, yuh fi turn Christian, yuh know? Yuh fi turn Christian. Memba seh mi get up and tell her. Yuh fi turn Christian. Is a his son. Look here. See a likkle bag a tear up there too. See bag a tear up. But yuh nuh need to take. No, no, leave that. Yuh remember the G mi get last night? Nobody do mi nothing. No. Jesus Christ, no man do mi nothing. No man do mi, Jeffrey. A same thing dem do mi, brother. Jeffrey, yuh see all dem people see the party that here? Yeah. They see it before, man, mi tell everybody. No. Yeah. So, scrape it out, him a go send it go give she fi him Jamaica man sell this thing. Yeah. Yes, then I'm What yuh do? We call him and give dem back power. Yeah, of course. Alright, my viewers and subscribers. Unu see wah a gwaan? Jah know, yuh see how people wicked? This look like, sound like a somebody beg di person fi bring up some things, patty, and di thing inna di container look like bleaching cream. Zeen? Yeah, so it look like di man, di male person get di vision, or, yuh know, 'cause yuh have some spiritual people weh can get vision, yuh know. My granny was like that, yuh know. Mi two granny dem, yuh see mi? Yeah, man. Poco church and grew up inna, yuh see mi? Come inna, yuh see mi a seh? Yeah, man. That's why no weapon against I shall prosper. Yuh see it? So di man get di vision and seh, "Yo, check di thing dem." And so said, so done, dem pull di thing, pull di container dem, di thing weh di people dem ask dem fi bring up, like di patty. Yuh see di lady open up di patties, and nothing never inna di first one, they were frozen. And di man a seh, "Yo, check di rest a dem, 'cause things might a inna dem," yuh see mi? Yeah. Check di container now weh di bleaching cream, yuh know. And wah in deh? Di white substance. Zeen? White substance inna di thing dem. Yuh see how people wicked? No, mi nuh know weh dem people a go, if a which part a di world dem a go, if America and England or what part, but it nuh matter, di fact still remain. People a give things that's illegal in stuff. Things that, yuh know, and a seh, "Bring this up fi John Town fi mi." Lucky thing seh di man get di vision. And unu seh Father God nuh real. Father God is in with us. Yuh see mi? Father God is in with us. So sometimes we haffi follow we instinct. Yuh see mi? Enough time mi deh a London, yuh know, and over di years, yuh know, enough thing we do inna di street, yuh know, hustling, yuh know, I do di, yuh know mi a talk, di white lady, di green lady, yuh know. Enough time mi move. Testimonies, mi have several testimonies. Mi kings and queen, lion and lioness. Yuh see mi? Yeah. Enough a mi friend dem and man dem bring mi pan link and thing, dem get buss, and as mi move off, raid gwaan, as mi move off, van, Rhino van pull up. Yuh see mi, country a di same thing as mi cut. Undercover pan rubbish truck forward in. A man get catch and get deport, and mi a get call seh, "Yo, rr." Mi seh, "Jah Jah." Mi ancestors dem deh yah wid mi, mi sister deh yah wid mi, mi father deh yah wid mi, even though mi nuh know mi father. See? Yeah, man. But people wicked. Imagine dat person deh weh a come through di customs now, and dem stop and, 'cause sometimes yuh can walk through, yuh know. And so, right now dem have things that can detect. So dem nuh haffi stop yuh no more. When dem see yuh a walk through, dem nuh haffi stop yuh no more. Dem done a process yuh already, a analyze yuh already from even before yuh leave Jamaica. Dem a assess yuh pan camera. See how yuh walk, any, if yuh look vulnerable, if yuh look, yuh know, agitated or nervous or suspicious. Yes, yuh have people weh psychologically certified fi do dem job deh. Glad how mi stay, mi nuh mek nothing bother mi. Certified, mi have mi certificate fi psychology. Yes, man, but anyway, dem done assess yuh. So when dem see yuh a walk through, dem done assess yuh. Sometimes yuh might strike lucky and go through, yes, but and di next time dem have things now weh detect di illegal substances dem, yuh see mi? So, boop, yuh collar come through and dem see dem stop all a person deh and seh, "Yo, check yuh thing dem," boom. Innocently, wrongly, gone a prison. Fi something weh dem nuh know bout, all because yuh trying to be good fi help people. And seh, "Yeah, man, mi bring dat up fi John Tom or Mary Jane," yuh see mi? People are wicked. People are spiteful. People will get things fi hold yuh down. Yuh know, stop yuh progress. Yuh see mi? So yuh can't trust people. And mi, a video yah, mi did tell miself seh mi stop bring things fi people to and fro. Yuh see mi? 'Cause yuh know, traveling right now get expensive and it get hard and whole heap a hustling and yuh a bring down things fi people and yuh overweight and all a dem sitten deh. Yuh a bring up things fi people and yuh overweight and furthermore, nobody nah bring down nothing fi mi again. Nobody dem nah tell nobody when dem a travel again. Yuh see mi? And mi tell myself fi di past few years, so mi stop bring things fi people and nobody never know when mi a move. When mi a move anywhere part a di world, mi just move when my CK tek mi and seh, "Yo, mek a step." Yuh see mi a seh? Hey, Belize, we a forward soon, yuh know. Yuh see mi? But anyway, dat mek mi know seh mi stop bring things fi people. Mi nuh trust people. Yeah, man. Lion Foot. Blessed love. Stay safe out there. Be careful. Trust no one. Never stop praise di Lord. And never drop yuh guard. Blessed. The party's full up of tourists. That's one thing I admire and notice. Unu deh ready, ready, a listen to and love. Diarrhea town a dance to rub-a-dub. Welcome to Kingston.